Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal nɛr kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal ni nɛ kä diaal Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛ kä diaal Pangak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn dhɔr ji̱ kɛny. Ɛ tɛ̈th luaac mi dee go̱r ɣöö dee ben nyuak kɛ gaat Jinub kɛɛliw gua̱n diaal te kɔn thi̱n. Ciɛ video mi di̱i̱t lɔ̱ŋ, jɛn ɛ video mi tɔt. Dee kumɛ ɣa̱c ɣöö kɛɛliw dee la tɛ̈th luaac. Cä dee Kuoth Nhial in cak nhial kɛnɛ piny kɛ bar kɛ ŋuak diaal te rɛy dee la tɛ̈th luaac. Kɛ ɣöö cu ca nyuɔth general dan tɛɛr ko̱r. In ɣöö gaat Jinub kɛ kɛl. Jinub ca ji̱ wut mi cual i̱ Salva Kiir i̱ bɛ cuɔt piny, ci gaat Jinub ti di̱e̱l kɛ, ci kɛn bi lar ɣöö Jinub i̱ ɛ kɛl. Ɛ cikɛ gaat ci kɛn kɛ käp pan, kä ci kɛn ɛ ben nyuɔth wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɣöö kɛn i̱ ci nɛy kɛ bi näk kä kɛ ɣöö kɛn kɛ gaat kɔ. Min dee jɔɔc ɛ pi̱c ɛn ɣöö kɔn do̱r jɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan, ca la̱r kɔn wut mi cual i̱ Yoweri Museveni, ca la̱r kɔn wut mi cual i̱ kuäär Ethiopia ci Meles. Kä cä lar ɣöö kumɛ dee mɛ mi ram mi go̱o̱rɛ a bek wi̱c pa̱a̱m ya dikɛ barɛ kɛnyɛ. Wut mi cual i̱ Yoweri Museveni cɛ kɔn jiök ni ɣöö kumɛ diɛn ɛmɛ mi ram go̱o̱rɛ kä kɛn ji̱ Yoweri Museveni diaal ram mi cuŋ kɛɛl kɛ jɛ. Cɛ wa bek ɛ ko̱r ko̱ mi dan juɔc ɛ ram mi dee thi̱n kɛ ko̱r. Mi kuän kɔn ki history ni cɛ lɛ kum mi ca min ŋun kɛ mal. La ŋuän kɛ jɛ kɛ ko̱r. Mi cia ji̱ yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö ɛn malɛ guic yɛn ɛ pi̱c ɛn ɣöö ci gaat Jinub ci kä rɔ̱dɛ näk kɔn tɛɛr kɔn ruec kä ca lo̱k ɛ jɛn kuäär tɛɛr ɛ jɛ kɛ lɔc ɛ bo̱r. Bi Kuoth Jinub bɛ yɛ guɛc lɛɛr kɛ waŋ malɛdɛ. Riet ëë cia lar ɛ pi̱c jɛn ɛn ca nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ walɛ. Ɛn ɣöö kɛn nɛy diaal i̱ cia käp i̱ kɛn yɛn kɛ näk. Cia kɛ moc ɛ kuän mi gua̱a̱ mi cam kɛnɛ, cia kɛ moc ɛ gua̱a̱ tɔ̱ɔ̱cä mi gua̱a̱, ciɛ nyuth ɛ pi̱c ɛn ɣöö Jinub i̱ ɛ kɛn. Dee ku la̱r yɛn do̱ri jɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan ɛ Salva Kiir ɛ kɔn cɛ näk baŋ. Wanɛ ka IO. Kɛ run ɣa̱c ɣöö mɛ ŋa̱c jɛ kɛ ciöt Kuɔth Nhial jɛn bɛ wi̱n kä bi do̱ri jɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan bikɛ lät thi̱n. Kɛ ɣöö gɛr kɔn rui̱c mi jiääk kɛ rui̱c malä bi kuän bɛ ro̱ŋ, bi duel wal bɛ ro̱ŋ, bi duel gɔ̱rä ro̱ŋ, bi gaat bikɛ ŋar wä kɛn kuet kɛ kur ɛ wi̱cɔ kɛn ɛ wi̱cɔ. Ci gaat bi rɛ cieŋ rɛy jiäth kä luaac. Kɔ dhɔran mi yɛn i̱ guic yɛn ɛ te bɛ kɔn diaal canɛ yɔ̱ŋ ɛmɛ gan i̱ pay dap bɛ wal i̱ cɛ yɔ̱ŋ. Kä jɛ lia̱a̱ nakä mɛ gan i̱ pay dap nakä mɛ cieŋ mi ruet mi kän gat kɔn nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ bɛ bä raar ba näk mɛ gat ji̱i̱dɛ. Ci rui̱c mi cual i̱ Salva Kiir kɛɛliw ca rui̱c lamɛ ca rui̱c jiɛth kä luaac. I̱ ram mi li̱w lamɛ ni jɛ kumɛ ni mɛnɛ. Ɛ gua̱a̱ pi̱c ɛn ɣöö Kuoth Nhial. Ɛ na luäk ɛ ba rui̱c jiäk mɛmɛ te Salva Kiir ɛ ba ben woc. A cɛl ɛmɔ a ŋa̱t ni mɛni a cɛl ɛmɛ. Ba woc. Kä Jinub kɛɛliw kä ci Jinub cuk ba woc banɛ rɔ cak kum mi ji̱ di̱t. Ba moc ɛ ciöt mi ji̱ di̱t bi do̱r bi jɛn kɛl wi̱cdɛ ŋuan bikɛ nyuur rɛydɛ di̱t kiɛn diaal. A cɛl ɛmɛ ɛn a cuk. A wuɔcɛ. Banɛ ciöt mi dɔ̱diɛn banɛ cak bi gaat di jɛ döör jɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan bikɛ bɛ nööŋ kɛɛl. Salva Kiir mi ci lɔcdɛ jɛth. Tëëkɛ rɔ mɛ ji̱ rɛy wi̱i̱dɛ ni kä Jubɛ. Jiök wi̱i̱ni diaal kuakɛ lɛ cäŋ ɛ nɛɛkɛ kä South Sudan. Mi kuäär mi la cär. Dee lɛ cär bä ko̱o̱m mi ji̱n wi̱i̱ kä Uganda cikɛ Nuäär thi̱n kä rɔ̱diɛn. Mi ji̱n wi̱i̱ kä Kenya cikɛ Nuäär thi̱n kä rɔ̱diɛn. Mi ji̱n wi̱i̱ rol buɔ̱ni cikɛ Nuäär thi̱n kä rɔ̱diɛn. Mi ji̱n wi̱i̱ South Sudan mëë cɛ da̱k cikɛ Nuäär thi̱n kä rɔ̱diɛn. Mi dee ku lo̱k do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Dee Kuoth Nhial dee la tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ kɛ min gua̱a̱ ca la̱t ɛ gaat kɔn. Kɛ ko̱r ɛmɛ tɛɛr kɔn la do̱r jɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan. Mi ci yɛn ka käp cɛl mi lɛl yɛn ɛ kɛ. Cɛ rɛ mi cia nyuɔth. Nɛy tëë diaal ɛ käc ka̱ny ni ci lɔcdä kulɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ Kuoth cuŋni kɛ ɣöö cɛ mi gey na cɛ ku la̱t. Da̱k Kuoth cieŋ ɛ candan ɛ jiök ɛ yiëë yɛ lɔ walɛ banɛ rɔ̱dan mär. Banɛ rɔ mär. Da̱k kuäär riet ku diaal ɛ latdi gatdä bikɛ ko̱ni lɛpdu mi la latdä kɛ wäär kɛnɛ cieŋ dɛɛr bikɛ ko̱ni lɛpdu. Cä lat ni cieŋ mi cär kɛ tämɛn mama mual diaal cɛ lɛ dual ɛ yiëë muɔ̱th. Cɛ lɛ dual ɛ yiëë cɛy-tan. Gua̱n jiäkni cɛ lɛ dual kɛ jɛ. Cä rɔ dee guɔ̱ŋ nhiam gua̱n jiäkni jɛn dee guɔ̱ŋ rɔɔdɛ nhiam dämänɛ. Kɛ mɛtdan gua̱n kɔn kɛ wäär kɛnɛ cieŋ dɛɛr Kuoth ɛ kɛn a cɔl ɛ Kuoth in cak nhial kɛnɛ piny. Kuoth cäkä. Ɛ cak do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Kuoth cäkä mɛ cak do̱r jɛn 204. Ɛn ɣöö bikɛ cieŋ rɛy wi̱c mi cɔal i̱ Junub. Jɛn ila cɔal kɛ mɛtdan ɛ gua̱n kɔn. Ɛmɛ kɔn walɛ ciɛ Kuoth mi dee kɔn ɛ pa̱r wi̱i̱c. Ɛ Kuoth mi dee kɔn a cɔl kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛɛr. In ci Junub ɛmɔ cieŋ wun Junub ɛ ŋa̱c kɛ ɣöö cɛ dee ben. Kä ci Kuoth Nhial ɛ ben ja̱a̱ bi̱i̱kɛ. Kuoth mi ro̱ŋ kɛ ɣöö dee kɔn ɛ ka̱m puɔ̱ny. Kuoth mi ro̱ŋ kɛ ɣöö dee kɔn ɛ ka̱m liath. Ɛ Kuoth mi ro̱ŋ kɛ ɣöö dee kɔn ɛ ka̱m luth kɔn gat i̱ do̱r jɛn 204 kä Junub. Dee jiön ɣöö gat kɛ wiaa wä nhiam. Dee kueth cɛ lat ɣöö cɛ wä cie mandɔɔnidɛ a wiee. A wä nuɔɔr kɛ yio̱k ɛ kɛl kɛ ɣöö dee kueth ci lɔ wä kuɛn mɛni jɛn 100. Mɛni jɛn 100 lɔ wä Nuäär. Tëë a lat pan ya kuën mɛni jɛn 100. Cɛ bo̱ jiäk cie mandɔɔnɛ. Ɛ jɛn cɛ ɣöö thi̱n. Cɛ kɛ bi jiäk. Ria̱ŋ cɛ jiäk rɛy lɔw Nuäär cɛ bo̱ nyɔk ɛ jiäk. Cɛ nuɔɔri kɛ ria̱ŋdɛ kɛɛl. Pan cɛ lam cukɛ ɣä lat ɛ ɣöö i̱ bikɛ wä tɔɔk ni rɛ ni wi̱i̱ biɛk ɛ Ŋundɛɛŋ. Ɛn wi̱c jɛ kuɛ lat ni kɛ ca juɔ̱c ni kɛ cin pa̱nykiɛn. A Kuoth Nhial. Riet bä la̱r yɛ nyiŋ raan mi wi̱i̱ ko̱r bɛ Kuoth jaw bɛ jiök ni wä gua̱a̱r di̱n ko̱r ɛmɛ tɛ̈rɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋda. Tɛ̈r lia̱a̱ mi göörä. Kä käm ni a gua̱n tɛ̈rä a juɔcɔ. Kuoth cak in, Kuoth cak in cak i̱ cɔl ni jɛ piny nhiamdu. Kuoth in cak i̱ rɔm yiëëdu kä cɛ lar ɛ ɣöö tɛr ko̱r mi gua̱a̱k kɛ buɔ̱mdu kɛɛliw lam ni jɛ a ciöl nhiamdu. Bɛ ja̱l kɛɛl kɛ jɛ. Ciɛl mɛ dee raan luäŋ ɛ lätni duundɛ ɣöö Kuoth rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ ŋäcɛ tin diaal ɛ lätdɛ. Kuoth in gɔaa cɛ waŋdan niɛnɛ kɛ kui̱ nɛɛnikɛ. Kuoth in ba cɔl i̱ Kuoth dee ɣöö Nuäärɛ. Wär kɛnɛ cäŋ däär cieŋ thuk yɛn, yɛn gaat kɔn ɛ bänä kä Kuoth Nhial bänä i̱ ben ciecni kuac luaacdɛ. Ɛ wi̱ni bakɔ wä thi̱n ɔ Kuoth Nhial, Kuoth in caknɛ ɛ wi̱ni bakɔ wä thi̱n ɔ. Do̱r bɛ wä wi̱ni mi ciɛ bi liɛc ji̱n kiɛ bakɔ luäk jiäkä ji̱. Bi Kuoth cuŋni ɛ la̱t. Lär män Nuääri diaal yɛ tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ. Nuäär ba lär yɛ tɛ̈th luaac. Lär yɛ tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ nɛɛr ɛ general kä diaal lär jɛn 204 nɛɛr yɛ kä kumɛ IO. Lär jɛn 204 yɛn general kä diaal nɛɛr yɛ kɛ mal. Jalɛ bi tur cuɔ̱ŋni kula mal ci Kuäär Yecu Kritho cɛ na la̱r yet. Cɛ wä mi tiɛ gua̱a̱m wä yɛn thi̱n kä ka̱n yɛ nyuɔ̱ɔ̱r a gua̱a̱. Tɛŋ tur cuɔ̱ŋnikun wiaani kɛɛl kɛ jɛ. Kä tiɛ mi gua̱a̱m mi cia wä thi̱n kä ca yɛ nyuɔ̱ɔ̱r a gua̱a̱ ba̱nyɛ gua̱a̱m a ba̱nyɛ jɛ mal. Mi tiɛ gua̱a̱m mi ca yɛ nyuɔ̱ɔ̱r thi̱n a jiäk. Ɛ tur cuɔ̱ŋnikun ɛ kɛt pɛn piny la jiäk kä kɛn ji̱ dhɔaar ɛmɔni. Kä tiɛ mi gua̱a̱m mi ca yɛ nyuɔ̱ɔ̱r thi̱n a gua̱a̱ ba̱nyɛ kä mal. Ɛn gua̱c cia cop bäni. Lär ɛmɛ wäkä kɔn diaal. Kuɛ rɔ̱du rol kɛɛl yɛn pa̱ni diaal tëë te jɔk. Kuɛ rɔ̱du rol kɛɛl kɛ ɣöö jɛn ko̱n ɛmɛ ci ben ɛnɛ. Rachel Pakir cɛ mal lo̱k. Banɛ juɔ̱cni jɛ kɛ ko̱r. Kɛ ɣöö ti diaal lat kɛn ɣöö dee gaat Jinub cikɛ rɔ̱ dee näk ci Salva Kiir cɛ kɛ nhɔk. Banɛ nɛn ɛ gatdan ɛ ci ruac ɛn. Bia lɛ ben nɛn kä duŋdɛ ca puɔth ɛn ɛn cɛ jäk. Bia lɛ ben nyɔk ɛ jäk ɛ gua̱a̱m ɛn. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, ci lɔcdä tɛth yɛ kumɛ IO, kumɛ gɔaa, kumɛ malä. Ci lɔcdä tɛth kɛ Nyabur Jiök, dec malä, dec rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Dec leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Yuɔ̱th malä dee tin gɔw. La cio̱kiɛn ɛ puɔthä. La cio̱kiɛn ɛ puɔthä. La cio̱kiɛn ɛ puɔthä. La rɛ pastor tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ. Pastor Simon Dul Dɔŋ la pal ɛlɔ̱ŋ. Ciec a kuac luaac Kuɔth Nhial. Kä la rɛ pastor tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ, Pastor Paul kä Ethiopia. Kɛnɛ rɛmdɛ kɛɛliw te kɛn kɛɛl. La rɛ kɛ tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ. La rɛ te pastor Gatbɛr ca lak bä la rɛ jɛ tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ. Nɛ Kuɔth Nhial wä min group pal nɛ. Ca lat wi̱i̱ muɔ̱n ɣöö cikɛ ba päl kä kɛ kui̱ dapädɛ. Ji̱ danɛ mɛ rɔk in ca yian thi̱n ɛ gua̱n jiäkni ci Kuoth cuŋni jɛ put. Ci kɔn bia buɔl liak gaat kɔn, gan kɔn ciaŋ ci cäŋ a bia bak i̱ kiit gaat kɔn i̱ cok i̱ wä kɛn ko̱r. Banɛ la, lan i̱ kuën gan kɔn, ba lan i̱ gut a juëc cin i̱ nyiini. Jɛn i̱ ba lan i̱. Tëë gua̱th ti diaal a rɛy Baibol kä ŋi̱i̱c jɛn tëë gua̱th kɛ jɛ luaac, jɛn i̱ kä tëë gua̱th kɛ to̱k. Ci jɛ luaacdan yɛ thuɔ̱k. Ci ben i̱ gua̱th kɛ ɣöö banɛ to̱k dɔl kɔn do̱r jɛn 204, ci ben i̱ gua̱th kɛ ɣöö banɛ to̱k dɔl. Raan mi ji̱n mi jɛ ko̱o̱r luäŋ a dual kɛ ko̱o̱r di mɛ di dɛ luäŋ a nä kɛ län di yɛl a lat bä. Kä support kɛɛliw ro̱ŋɛ. Jɛ la la dhol mɛmɛ tɔt mɛmɛ cual i̱ Doctor Wulunyä. La̱rä jɛ tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ Doctor Wukuny. Kä cɛ mi gua̱a̱ cɛ la̱t. Doctor Wukuny gat dee Kuoth Nhial puɔth ji̱. Kuoth Nhial ɛ jɛ la ran wa̱a̱ ri̱t ɛ gua̱a̱ mi ci wä thi̱n mi ci dee bath. Dee nyɔŋni lunyni dup. Dee jiökni ji̱ wer kɛ wä nhiam gui̱n ɛ ilɛ ɛlɔ̱ŋ kɔn gaat Jinub diaal kɔn ri jɛn 104. Gui̱n ɛ ilɛ kɛ waŋ mi gua̱a̱. Kɛ cuŋ kɛɛl kɛ gaat Jinub. Ɛ ji̱n i̱ Jinub a ca däk kɛ rueny mi jiääk. Ɛ Jinub bä kɛɛl kɛ rueny malä. Jɛn ɛ lat di thil mi lat di gölä. Kä jɛn i̱ go̱o̱r ɛn mama mual yɛn wä kɔn do̱r jɛn 104. Canɛ cuɔ̱ŋ ala gaat Jinub. Mi tëë ruic mi jiääk mi go̱o̱r wä dee kɔn rɔ̱dan min cuk canɛ juɔ̱ny ni jɛ raar ruic ɛmɔni kɛ ko̱r. Jɛn i̱ biɛ luäŋ. Dee jiök yɛn ɛ kä diaal la ŋa̱ guic kä video ni muɔɔrun ku yɛn kɛ share ɛ kuoth cuŋni kɛnɛ kuoth Jinub ɛ yɛ puɔthɛ. Ɛ yɛ puɔthɛ. Kɛ ɣöö bä ruac ɛ gua̱a̱mɛ mi ciaŋ ɛ guic ciëmɛ guɛc yɛ tämɛ ni gua̱a̱mɛ ni cän baŋ ciet ɛ lat. Mɛ ram mi a känɛ jiäkni gua̱a̱mɛ mi ruac ɛ thi̱n ɛ yɔp bɛ wä jiäk kä ram mi ciɛl ɛ share mi dee jɛ la wä nyɔk ɛ mi jiäk ɛ jɛ. Jɛn ɛ go̱o̱r kɔn. Lar yɛ tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ yɛn gaat Nueeri diaal gua̱nh diaal i̱ yɛn thi̱n. Ɛ mɛn ɛ gaat tekä Libia, ti tekä Turni, ti tekä Marocco. Kuoth Nhial te kɛɛl kɛ yɛ dhɔl in buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Te tekä Chad. Yini gua̱a̱m mi cia dööny ciök gaat kä cäŋ mɛ duɔ̱ɔ̱m mi ci jiääkä bi Kuoth Nhial liak gui̱ny kuɛl. Kä thilɛ wec ben yɛn i̱ yɛ piny. Jɛn wec mɛ a däk a Salva Kiir ɔni thilɛ wec mi ben yɛn i̱ yɛ piny. Yini gua̱a̱th mi ci raan wä kɛ jɛ gaat kä bi Kuoth Nhial duɔ̱ɔ̱pdun ɛ guɛɛny ɛ cäŋ pay na näk cär kɛ gua̱a̱mɛni bi Kuoth Nhial yɛ yaak wä yɛn. Kä mi tiɛɛ mi te nhiamdun bi Kuoth ɛ nyuɔ̱th yɛ kän yɛn wä. Cia bi lɛ wä thi̱n. Rɛy yiɛɛr ɛmɔ Kuoth Nhial mi nhɔk ɛ jɛ bɛ jiɔn wä la na wä guut piny bɛ ku ka̱p cuɔ̱ŋ. Kä cia jäl a tiɛl. Guic raan i̱ ɣöö mi ci lɛ cop ki Europe dee do̱r imɛ ci rɛy can imɛni i̱ dee lɛ luäk. Jɛn a go̱r yɛn ɛ thilɛ tiɛl mi jäl yɛn i̱ jɛ mɛ kän South Sudan kɔn da̱k mɛ ka̱n a kɔn cieŋ a jiäk ro̱l bunyni thilɛ ri kac dɔɔr. Ŋu ram mi dhɔr man Nuäär cä baŋ a jäl. Nyɔmä yɛn bɛ ria̱r rɛy duaar a tämɛ da̱k duaaran. Yɛ riɛmdun kɛɛliw pɛn i̱ wi̱i̱ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir kɛ ɣöö jɛ la kuääran ɔni. Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal. Jɛn video di mi göörä göörä ni ɣöö banɛ gaat ti banɛ kɛ bä nɛn ni rɛy ruac in gua̱a̱c ci ruac kɛ kɛ. Ilɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn rɔl kɔn diaal. Guɛy kɛ naŋ kɛn kɛ thi̱n mɛ nɛy ti di̱t dɔ̱ŋ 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 ti di̱t ti ci ko̱dɛ mɔ wä luäŋ. Naŋ kɛ thi̱n mɛ mɛn. Ruecɛ mɔ ruecɛ pic. Ɛ walɛ ku kɛlɛ ruacɛ walɛ ni. Cä ŋa̱ ŋa̱ kä gɔ̱r. Duɔ̱ɔ̱r bia kulɛ guic tɛ jɛn bä kulɛ kui̱. Brigadier General. I came from Ground Force, Joint Operation Police. Ciɛ jɛn ɛn ciɛ ma̱a̱ri ci duɔ̱ɔ̱r la nyɔk ɛ kööl a göörä. Mëë mamadun mual diaal palikä. My name is Deng, Brigadier Deng Jok Dut. The current situation that we are now, so I'm so safe. So the fighting was began yesterday. They catch me. I'm now in the place called Pajut. I'm with those people. There's no problem. Now we are okay. This is my team. You can see them all. What I can tell you, you people, this government, actually, let's try to now. Some people, they are mistaken that IO is killing people. If IO is killing people, I should die. And now they leave me. I'm safe. They give me the place. I'm now in good place. They give me food. And they catch me yesterday when the fighting was began. So it means that there's no IO. There's no IO. So those people who are don't want the current government. So for us now, the message that I can tell you, you my people, let's try to unite. Ala ɣöö jɛn ca ruac a gua̱a̱ lɔ̱ŋ dun ɣöö lät ala ɣöö jɛn kui̱ thok liŋ li̱n i̱ thok däk a thok ma mam mual diaal. Ala ɣöö jɛn cɛ riet mi gua̱a̱ lar ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ji̱ IO ci kɛn kɔn näk, ji̱ IO cä ram näk kɛn ɛ cäŋ ɛ kɛl. Kuändi ɛ rɔ̱ŋ ɛ tämɛ gua̱a̱ tekɛn ci̱n ɛn i̱ ciakɛ nɛn mɛ meni di̱t meni dɔŋ ti te run ɛ jɛn ŋuani ti wä ni gui̱t ɛ dhieecni run ɛ jɛn bädäkni. Ciɛ ma thil bɛ kiɛɛr meni dɔŋ dee kä naŋ wëë kä naŋ gua̱a̱ kuur. Gaat ti nyɛn tiani ciakɛ nɛn mɛ nyier. Kɛ riɛk mi di̱i̱t lɔ̱ŋ mi cä kɔn jɛ kä kuääran. Ɛn ni Kuoth cuŋni ɛ yɛ puɔthɛ wanɛ kɛ wä nhiam. IO viva. Kɛ kɛ wä nhiam lam ni ka käbi kɛn ɛ ku kɛ gaat ku Junub ɛ duŋdu. Thilɛ mi lɛli kɛ. Ɛ mi ram mi ci duac mac ɔ biɛ cu näk mi lo̱k ɛ ɣöö bɛ ben kä ji̱. Mi ram nhɔk ɣöö gat Junub ɛ cɛ tetdɛ kam nhial nɛn a ben ni kɛ mal ci nɛ yɛ lo̱k. Ram mi kuɛ nhɔk ɛ te mɛ kuɛ IO kuɛ jɔɔny ber kɛ mal ber kä IO thilɛ ni gua̱n tɛɛr. Ɛ cäŋ ni ɛ kɛn gaat diaal ti kä kumɛ ti ni mi kɛ lar kɛn ɛn ɣöö cakɔ rɔ woc bakɛ cuɔ̱ŋ ka IO kɛl ci ni welcome. Kä lɔc mi buur lɔc Junub kɛɛliw ci ni go̱r gaat Junub bikɛ rɔ näk. Ɛ Kuoth cuŋ te kɛɛl kɛ yɛ nakä yɛ kɛ ciöt do̱ran.